I po faszingu. No toż mamy już po szczodzie popilcowej, ale i po karnawale, kiedy latoś był ci jakoś i krótki i ni wtory nie poradzili się na fec na wabi. Ocia kiejsik się pytał, kaj ta zima, to od tego czasu śleciało już bez 3 tydnie gryfny, ale to naisto gryfny zimy. U mojego kamrata Kazik Webieszczala to ciłuński tydzień było i 32 gradusy mroza, ale to wiecie, niby dla samego duszy eklero. A mnie ci tak chyto, kej suchum, to ten karnewal, każdy tu plikuje na swoja coroski inszo zajta. Karnawał to idzie wywieźć od takich słówecek karn, a wal, znaczy się po naszemu jaja, na isto mięsożerstwo. Już zaś nie skorzy wypokopieli ci te jakieś zapusty, znaczy się ostatnie 3 dni skorzy i szczody popielcowi. I tak też się zapiero na starego pierwy godali też karnis preview, znaczy się mięsopust, co by całkiem mięso ściepnąć na sztapel i już jego nie ćkać bez 40 dni. No i nie będę sam dalszy wynokry, bo jestem mi w to żyknie, co taki mądrok Jan Gilbertela, co możemy się sam porozprawiać o tych najlepszych dniach faszingu. Oby i o tych balach, które bajstlują ci na całkiem świecie na ostatek karnewalu. Najbardziej do nas wszystkich sam u nas rajcuje karnewal w Rio. W to jest, bo tych balanze nie słyszą. Jednego dają, co tam się tańcyruje samba i to jest też prawda. Insze już zaś, co to jest jakoś ich salsa. Jedno, co tam jest na ziche, to te szykowne, szekuladowe, dziołchy bez cycynhaltrów i no, nie wszystko na wierchu. A stare knakry z Ameryki, ze Niemiec, to a że się poradzą blank zamamlasi i tak obślimtać, że nie wtorym trzeba by było alancyk jakiś ich lakslik przyknutlować. A wszystko to i nie ino to na tej plaży Copacabana ludzie, co robią ludzie, baby, te najgryfniejsze turnują bez sołki rok, co by ino rósł od soboty do wtorku, nie wtorek to jest sobie szczoda na rozwidnioku, nie poradzą przyjść dosia tańcyrować i wyrobiać. Żadnego w tym czas nie ma grzechu, bo wszystko to jej kapelunki tym hasiem zasują. Jest też w tej Brazylii taką balanga, takie ostatki w Salvador de Bahia, ale to już nie jest tak wywołane, takie szykowne, chociaż festelnie gryfne, niż w Rio. Insze na ostatek karnawału to we Tropikanie, w Hawanie, na Kubie. O tym się wiele nie szkryflo, nie godo, bo przez Fidel i jego braci grał, teraz nie ma sam u nas we modzie. Kiedy jeszcze się przyfrostrowali do Ameryki, do tego Obamy i jego uczynówskich, to już blank nie idzie o tym godać, tym tuplym, jeszcze się kwoli, co to się widział. A jo i moja Elza, my to widzieli, ta cołko tropikana we grudniu, kiedy u nas była zima, a tam jeszcze te poseblikane dziołki i też te stare purty, które ci tam furgają, kludzą się ino na isto i na ino skuli tych gryfnych sagich dziołków, które można nie są zawdy takie mody, no ale kiedy ogibają się gryfnie, to żaden ramol nigawcy bemetryka, prawda? Ale są mi też i insze balangi. W amerykańskim stanie Louisiana, w Nowym Orleanie są ci takie kluby, które mają się tak jakoś i kryłys i bajslują roztomajte głupoty, czepią jakimiś tajlami ze alumu, jakimiś głupotami, a to wszystko w ostatni dzień przed popielcową szczodą. Jeszcze i Wenecjo. Można teroski mało w to miarkuje, ale tamci byli zawdy, no i sroksze, masą bale takich kasprów, przebierańców i to już chyba ze poraset lot. Wszystkie, no można nie wszystkie, ale baby brali się roztomajte larwy na fresy, białe larwy i srogie huty, takie trójgraniaste, oby nasze lajchentygry od drobniejszej gabryśki. Są to fresy, larwy, kolumbiny, arlekina, pierota i innych łochętoi tam z tej jej Wenecji. To wszystko bajslują też kole placu Dożów i na ostatek fajrują na placu Świętego Marka, kiedy wody na nim jeszcze nie ma. Są i takie, których coroski więcej u naszych polskich Angilberów fajery, jak ten w Nicei we Francji. Tamci się chyba najdłuższy rachować na doma bawią w naszej Europie. Genau u nich to najwięcej jest świeżych kwiatków, roztomajtych blumów i nowe te ostatnie dni przed postem. Teraz, co oni się tak jakoś pometlali ze kalendarzem i fajrują od 11 aż do 27 lutego. Oby i święta trafili we nie wiem jaki dzień.
No ale jest też ginał karnewal w Kanadzie, w mieście, które się mianuje Quebec. Można mi w to przeciepnie, co ja tam nie był, ja nie byłem, ale wtedy mi się zdało, że jeden mój kamrat mi to wszystko rozprawił. Słuchajcie, ludzie badują, czochrają się tam we śniegu, bajslują roztomajte i te srogie kaźlówki, hitają ryby w tych przerymblach, bajslują roztomajte sznejmany i byle jakie rzeźby, dynkmare ze śniega. A na ostatek firtają na sonkach, które smycą, ciągną psioki. No i kiełzdają na szlindzuchach obynojęte. Słuchajcie, w tym Quebecu to ci naisto jest najsrogszy taki zimowy karnawał na świecie. A najważniejsze jest i tam ten srogi sznejman we srogi pitowie, taki copie ze srogim szarłatnym bąblem na łebie. Mianuje się ten cudo La Banhom Karnawal i ludzie poradzą wiele cierpieć, co by go chociaż letko tam sztuknąć, poszkrobać, grajfnąć, dziugnąć. A kiedy za takiego sznejmana przeblecono z jakoś gryfno dziołcha, to co wam tam by na bazi duplikowo? Karnawał, mamy zbyte i te roski, nowe spokojności trzeba będzie dotrwać do Wielkanocy. Eugen z Pnioków.